Kardom, kedoan kabi solang dorar phanta, nili lunsepo prem terang dili, lapen pininali tumpan isi berta ke menai nili nang pacini kang tung kelapo henlo, non ke bangji arkoy ajiklo nipai ingkoy pen, nipai ingkora plian la nipo parman, ilitum kacing honai ning gacit henai ahampang matangte, ilitum karbi lamet amai, labang so karbi lamet amai, amai nikan sek amai pi pining bordeka lang mili aklam along si labang so amei padu ponikpo lasi nili kacung nili kangtung kado kave jasamet pet uwi kimi tumapan ilitum kado kave ta labang so amei ningkan sek amai pi karbi lamet lamchong aparman pura ilitum kado kave ta haladak cerap cetu dunji pansi nili jasamet pet nalitum kado kave panta cuning nili kangtung nili pustame unan ke nili ta cerap dunji lasi nalitum kado kave pustame jasamet pet uwi kimi tum ilitum lamet lamchong aparman ilitum khai aparman ilitum lamet lamchong helo ilitum khai ang tek labang so lam ilitum kado kave chini pen ilitum labang so karbi lamet amai ningkan sek amai pi ilitum mesen pan pachun pon thekji pan ning isi pen ilitum arna mehir jume hang pidun iksinan lapen ilitum kado kave pustame cerap cetu dun iksinan lapen nalitum kado kave pustame labang so amei kapachun pon thekji pan nalitum cerap cetu dun wekpo pusinili ning thiblo pasi nalitum kado kave pantan nili chuning rikela po henlo kardom